Skol an emzao zo bet memestra, skol an emzao, egurionne. Da la rede, degaset eo bet amor, tut a gazo loc'h eno komz brezonek bemde, ober gant ar brezonek, a kendechel gant ar brezonek. Degaset o deus bugale, hag ar bugale-se deus bet bugale, hag an trederumad eo, a gazo labourat evidoriez, pe gandoriez, pe dreariez, hag evidon me man evije ket pe deus skol an emzao, l'un a draoù na vijen ket irio an deiz. Skol an emzao zo bet savet a blaves nao atrugen. A blaves oa an emzao all a oa halvet sadet, strolet an diskadurez eildiris. E oan evel kalzig a re yaouank, en skrivet e kentelioù sadet, ma oa tud gouiziek, var ariez, hag a zegaset eon pe a dra da studiant meur a zanvedisinvel e brezonek. Vraiment, piou, zoyo. Oui, allez, dimezel ansker, deux d'amant. Oui, a verko vraiment var garten, keriou brassa breiz. Met tam dizem gleo a oa deuet, a oa savet a strolet. Da e stol deus pers a re yaouan, en em gavet ni virus a rena. Hag a gavet oa ket matrehe an engwella evit laket a brezonek da gaude blas a vro, kregi dre a lai, giz ma re sadet, o keni kentelioù matematik, fizik hag a bep sort an echou e brezonek. Me oa kentor divar an traoñ e oa ret labourat. An draze oa un tammig respond an emzao a oaro, peogwir lod ar c'hanom vid ar eoan, o deus bevet en ur gevredigez un tammig distak, war ar bob deus un tu, hag deus un tual tud en em vode ken e trezo, an eus bet c'hoant kaout un emzal kontrol pen da ben d'an douareze, Alors, bet oa emdrei hag e oa ben a fin e oa mni bugale penaos an eil brezel bet o c'houl konchou digant penaos omzut en an doare. Hag aze oa kemen studierien, labourerien yaouank, hag liseidi, hag neuze aze oan metre pemzek vloa, pem bloa war nugen ar igosan. A pez a feledeon ben ar fin e oa dagentan sevel kentelioù brezonek, evidare ne doa ket bet ar chans vefe treuskaset de zo ariez, hag ur goulenn sokial krin a braz a oa. A diwar-se, neuze, o bet savet kreizennoù lehel, un tammig pepler e breiz, gant a re a oa emezelet da skol an emzao. Un endro an noa brezonek oas. Da la rede da skouer par em stajou brezonek, evit a re o doa c'hant deskiariez a peurz eskiariez, e c'hellem goulenn digant peizantet da skouer, pe tud a milmicher, degemer en o fammi, danvez brezonegerien. Evit ma tesfen yez ar vro, gant tolmoez ar vro, ma oan deus broleoun eus en da vroleoun, ma oan deus browenet eus en da vrowenet, met ar pez a gonte dreistol eo e c'hellfen perena ar yez diazez ben ar fin a tout ar pez a feledezo ober var l'er ganti. A gureo d'ar mareze, neo noan emet treuzi ar stret, pe mont d'ur vour benak evit komz brezonek a fe son gant an dut. Dut ne ouien ket pe. A lare ne ouien ket, grak kalz aneo o doa klevet brezonek a vlamodaze oa msouezet vechou velem tud o koze al brezonek tremiz var l'er, pugur o doa bevet bepred en dro brezonek. E minno c'hanenek a triugen eo eo bet diskleriet ben ar fin evit bez a her vez lezen, ma c'hoar vez fet trapedra, tud arzet pe noz manifestadegou da haoza, ar gevredigez skol an emzao. Hag e meuzel mat kavet o zina ar paperiouse, pe eo an bet laket e gwirionne sekretourez, hag ben eo an emet bloa war nugen.
A me mezwa de oa gelennerien a gare a heuliar hentenio, oa ket pezelak a re a gelene oa re ouien tamin mir vid a rav. Ar pezh a oa plijus a oa dan dud, ve just e oam yaouang neus e oam internet, hag an troc'h a oa hag an ar pezh a moa bet gwelet a-raok e oa tud Robert goulenadegou, petitionnou, evit ma ne a feket ar brezhoneg da get, pigur war yez vrao hag al. Men e ren ket fout, ne ge pigur war yez vrao e oa pigur oa ma ini. Hag e nellen ket ober modal. Par c'houlenne an dud d'ar marese, me perag, e mor la bourrad vid ar brezhoneg, o stourm, vidon ne oa ket stourm, me ne oa ket evel ober makrame pe sport, non, ne oa ket tu ober modal, ne oa ket un diba pegurionne. A da poent-se, le courant ne oa ur strolat hag e oa pennañ brezhoneg ezveo. Brezhoneg ezveo a oa diazezet war a pez a vezanvet ganeom an neptuegez digor. Ade oa brezhoneg. Met eb ma viche kemeret pennañ diviz ebet na ken diviz ebet war a pez a c'hoarveze vuez sokial a kevredigezel. Padal, eskola nemzao, meus bet kavet tut hag oa un tammikos ur vidomni, met tut hag o doa prederiet war an doare ma zai an trao en dro. Skol an emzao a zeden e kalz an on pugur. E war peurs yez, met oa ive ur peurs storm, liam etre ar yez hag ar gevredigez, liam etre ar yez hag an istor, liam etre ar yez hag an identelez. Me stra skol an emzao a oa ur strolat sevenadurel, me politiko sevenadurel al ar fen, peogwir ur pal a oa brezhoneg a oa yez ar gevredigez. Be oa skritelloù rose brao a ze brezhoneg langue du peuple, langue d'un peuple, neuze merkara ar mare an raze. Ober ar emtrao, o sonjal, ma neus nemet un nebeut tut hag a gas ar brezhoneg varok, beo evo c'hoaz, me evit piou, hag an piou. Storm evit kaout brezhoneg bas ar voe publik, storm evit kaout brezhoneg bas ar skolioù, a peogwir oa ket tu da gao kalz dra. Zo bet sonjet e oa ma trehet da zevel ur skolioù en unan. Hag e gise oa gant e diwan. Evit kaout a gevredigez vrezhoneg eret kregi gant ar vugale. D'ar mareze, tamm e deud ar zonj da vont da velet a dostor penoz o an trao e breuskadi. Guk jokin irakurtu Iñakin idatzia. Eta bigarren urteko gaur segitu hemen, pizkat zuzentzeko, Batez, etxea, eta hori. Eta hori zer da? Egin du. Eta txua egin du. Pa deiste on eus gwelet skolioù en eus karek, e oa me fons ar klas, a ne gomprenem tra evel just, me bon, goudeze komzem pa oa echu ar skol gant ar skolerien, peogwir d'ar mareze e breiz e oa kalzikadu dolar oh là là, krouiz skolioù, red e gortoz e fet gwelloc'h stad ar brezhoneg, a ni ve just da responde, ma ne grou omkene, vo ket gwelloc'h stad ar brezhoneg. Pur sellet on oa deus koste bro gemre, ve just gant a yez a remrek hag ar brezhoneg, me c'hon on oa kemer ur skouer deus skolioù a viche me stad les enel ani, gwelet on eus e oa posup, bon, goulennet on eus diganto petraren, evit kaout ar c'horn hag al. An eus kariz o dolar e diommive war mem eus tro, ma ne grogit ket bremañ, en morse ne vor prest. Setu o red d'or mont warok, quoi. Ma, setu o bet euliet o ali. A deus tu mo leon, neuze on den a oa bazen UDB o stis, hag en oa va zonche an eben ive, setu an eil gant e gile, hebe digoret a skol diwan kent a gise, da bask, seit e gatrugen, da bask, ken kas, ve fe ket bet tu, ma trahet hag en dehel, setu ma vem fayet ne ket pa de pal, an tol ve et ad reus, hag en modal oa da sonj alive, ba gise velim, pa da vakans o braz o moyen den zonjel, a den a kentel de spez vo begret pa tremich. Bravo jo. Men vi skal gå den der blaga kvinder.
Hag kentel va betennet peger revat va bekavet an dol, setu kenmat va bekavet, ma va bet savet un toulat skole diwan emiskon golo golese. Kemper et Miss Gwengolo, a gazé et songe dion, on est fait un temps mamzer et vite staliané mad. Mais de stu d'aoufis vers l'air, on eus ranket digeri une en a les plouneurs mené et Miss du. Hag de stu ar blavar l'air zeus bet Roison, Brest, Lannuon, an aonet. Setu penaos emeus en amat kavet me, skolerez diwan e kerian evit ar vech kentan. Ep kaoudre a skiant prenet e gurione, bon, gure e plijedin kalz ar vugale, gouzout aren ur bern penaos kanaouenou a tout pou irwan bet a memoa bet ar chans da veza de savet e brezonek, a sezo a bouez kennan pou irazem boa tout ar geriaouek evit ar evien. Dan veive pe gwere oan bet ma desket len a skrivan e brezonek gant vazut, a diwarze, emeus kroget gant ur skol gant neuze eunek bugel vian, hag etouez an eunek sen eoa dek brezonek er dija neuze oa oblija du Robert skol de hag ur galegerez vian, ur galegerez vian. Hag a lans goudeze, ovech krouet a c'hentaderez, deud a zonj, ne va daou ken dehel da vont etrezeg a skolach hag a lise. A vugaleze, o kol plijar dur, o hobar gant a brezon de gendro, neus laket a remziad o doa losket o yez a goste, a rese, zon em laket gant an draet a jenj sonj. Are kosan a oa tud a oa anterkant trugen vla, a reze o doa gouzan ved er skol. A ne gomprenen ket ar stour ma oa gane o me pen kenta. Bras e doute. Allez, del. A zo deus gwelet bugaligou o komz brezonek hag sezo bet ur from ouspen evit an dutse hag o doa kemen gouzan vet en o speret hag en o c'horf ar fet difen komz o yez nemeti. L'unité française n'a aucune raison d'être l'uniformité française. C'est pourquoi j'indique que le gouvernement est disposé à conclure avec les instances de la région une charte culturelle destinée à favoriser le maintien des cultures bretonnes sous toutes leurs formes. Aze on eus kroget da gaout un tamm yalc'hat evit ar monendro, a berstad da gentan a ranvro, a var l'er o deus roet peptra da ranvro, la rout en em zibabit bremañ gant ar revedige chouse, er maoa, kendal, c'hoarleur, penaos ar fals, a gal, quoi. Askol en em zao a touez ar framou kentan zo besavet ive, me an ini gentan da vat evit ar yez. D'ar poent-se broleoun e dom gant an aloudena, e dom gant penaos an nukleel, e dom gant an armée, a bep seurt kudenno a yoa hag a guden vrasa a ben a fin a yoa an dilabour. A setu e zeem e dar ampre gant a syndikajou. E giz men eus bet lavaret mao a re a zo penaos e storm e vit chanj ar bet a reng beza mesk ar bobl e giz pesket e barzant dour. Klasket on eus lakad ar gaoz hag e lakadie penaos ar stourmou davant azamblez, quoi. Klask lakad mur a vrezounek bas ar stourmou. Tout ar stourmou a oa liammet gant ben a fin dazon ar gevredigez, a oa penaos dachen a gazelle diwim. Da c'houlse oa dija teut men e oan keuret eus an tuze, met dizo en meus e war l'er, met tud a oa ekologourien. Kerken amant eus klevet e oa penaos raktresou gant ar stad evit planta ur greizen nukleel e begaraz, e rap, quoi. On eus sonjet da genta oa folentez, hag ouspense ne oa ket posub degemer seurt traoù e breiz. Plogo a jomo un invonren don, eger neus ket peseur distrogel a oa de skol an amzao, mikret e oa Gilles ki livere. Noa aouzet de redadek o vont kuit deus beganfri betek plogon. Gret e noa t-shirtou gant lizerenou
skolanem zao unan a ranke kaouden nes, unan a lar karno, hag e vanke unan benag, evit redek deus l'armament ar pont na ze priveil betek bourg plogo. A neuze an be bountet da gaout lizeren a dra am c'hein, a da redek da bignat hag bep 200 metr e laren non, nel an ket chomarinez. Eo, rededit sonj, rededit mont betek pen. Bon, douget on bet un tom gant a real, de dan betek pen, ne redfen ket en ro. Zo ket ne vid ar brezonek. Dres d'ar mareze ive, e oa deud ar zonj gant skolon emzao, e oa poent sevel ur gelaouen, pen da ben e brezonek, hag a zo bet an vet bremañ. Hag an niveren genta deus bremañ, a zo bet en bannet da meus ket sonj resis me marteze ugen mil skoueren, da genver an niveren 0 e oa, da genver manifestadegou bras plogo. Hag a oa bet a roet an dut, d'ar mareze, pa oa 10 miliardou a dut, o vont da manifesti e plogo. Guireo e veze kiniget an izili skrivan. Hag, bon, e kaver e skrivadur, gure e c'hele bezar kalz a fazioù er pen kentan, met bezor boa memestra e touez an izili, tud gwest a barek kenan, hag a rae labour di fazia evel olier ar moin, hag a zo bet kenta renner bremañ e min aotrant pe varugen. Savet meus ar maketenou kentan tout, hag red e sonjal e oam en ur mare all, en ur randved all, ne oa ket urziater ebet, biskoaz kemendal. Setu e veze skrivereze da tout an testenou war an mekanik skriva Olivetti e bornou. Prenet e veze pa folenou pa per kanson men atri. Hag e veze tidroc'het a bandnou, skriverezet, peget gant peget. E barzor fram moa begret gant kreyon nou glas. Pik ar vez ket gwelet pa vez moulet koude. Hag e roud a raem etro 6 eur 12 an noz, goude an dervez labour. Hag e savem ar vaketen pen da ben, betek an ternoz un eur, 10 eur, terreur vintin. Betek m'ave fe echu dreret. A ze on eus degaset tud da skrivan, pez a oa mat po gwer skriven trakt a zo un dra, me sevel ur penad a oa un dral. Hag skoazel on eus bet. Skoazel digoust on eus bet, a berz ur c'hazetener deus an telegram hag ur c'hazetener a vicher, vel just, deus Ouest France. La varelion, ma penoz eve savet ur penad, pet un tok, un istit, le rand benadou, penoz e c'haller sacha hevez lenner a gal. Penoz ive ober a remetre kazetenerez hag abostolerez. Hag a ze, zeus be meur a staj, a oa dervechou a bez, oze den oriant peller. Hag gure a ze, zo bet ur gwir skol, ya, vin deskin tamm ar vicher, quoi. Ar pal ne oa ket kelen. Kelen a rem pigure oa izon, pigure oa goulen, kente younoz lakomb. Gret on eus Lucky Luke. Brezonek ne ket pigure oa Lucky Luke, me ar pal a oa diskouez e oa tu ober bede brezonek ive. Hag peptra a oa evelse an deizater, me mesmod. Hag mil micher e oam. Hag e oam var... hag force piou a zeufe da skolanem zao d'ar marese, gant ar c'hont labourat e brezonek a kastra varok a gave e blas. Peogwir ne oam ket et ne l'er resis nag var un dachen resis. 5, 4, 3, 2, 1. François Mitterrand est élu président de la République. Un disparti zo bet gant on edigez an tuklei e pen an treo. Blavejo kentan zolod o deus kredet de oa gonet peptra, ne oa gonet netra evit gwir. Kalz c'hoarvoni zo bemaget da blavechou ze, peg a oa ket spi oa ve bet diskoul mou bras hag ur honne neus ket bet bern. An o tregez vrezoneg a zo beroet, a hapes zo beroet, un toulat kelenerien a oa ema barz an deskadurez a zo betitlet. Pas an ol, cheoaz, met vese. Da larde, ur bern treo a oa stag deus ariez a zo bet renket mu pevui, treo zo. Hag ur bern treo sokial a zo bet renket ive mu pevui.
Med chomari ma meustra tout la treu da wallet. La bêtise de certains défenseurs du breton a encore frappé. Hier, autour de Lorient, 150 panneaux ont été ainsi barbouillés par un groupe appelé Sturmar Brezoneg. Leur revendication que toutes les indications routières soient écrites en breton. Skola nemzao, aveshu degatriugen a ziguedeo ive mon aveshu da zuur pan al benak wie die discuss ne war noch hande goud persoonlijk. Daar staat de wa badanishu. Die fenne de wa koud panelu stum officiel gant brezonig warno. Die gasse wa bet an drama da zonge oken da maire Castelpol pen ur rabechan de lake de Castelpol die dans Saint-Paul de Léon. A notre préfet de l'Ardéon mais bordanin so da staat. C'est une éliquette. Ni sturmem ket evit ar galek war a panelo, ni a sturm evit ar brezhoneg. Viskoaz larem sturm evit an diuezegez, a zo sturm diouech evit ar galek, a garwech evit ar brezhoneg. Men ar fin ar galek zo braz a war fin en emzifen. Demet, pegur eva deud avea Rodriguez a receve a han, evit mon endro, eva riskus ma meustra, dehal davon gant an ense, pegur modal, evek ebeken deus a skoazelou moni, hag eve fed, hag eve Rodriguez an traout. Prewar e breiz om tout gentil, setu oa kebe kroget gant al liva diouztu, hag ur boa kroget gant penos divizout brezoneka de kumunioù zo, oa bet di barbet, hag oa bet laket fardal lizerennou, spegus, hag e oan bet o spega var ar galek gant lizerennou, me eb distruj nitra an la kom var Quimper, laket K-E-M-P-E-R. Goudeze oa bet tud o tivizout mont pellor evit ze, hag krouet ganto fram al, oa stourm a brezhoneg, hag oa bet o labourat gant doare oal, hag oa bet efe du sor a galz, hag a ze diouztu, oa deud ar panello diouiezek kenta. Vi skoazel an tirker, ebe savet ive gant tut hag a voa baskola nemzao. E kreiz e diabars o fram hanvet skolu lavro, Institut Culturel de Bretagne, o greizen, a greizen en klas an an o lech, hag hebet normalizet ganti a nol an o lech a zo e breiz. Par ze servij ar brezhoneg e voa tud a he da goltari ar panelo deus an onz, hag am eus tud a genlaboureg an tudal evit termeni petra waret lakat war ar panelo. Talarde e oa daoudud an afer, quoi. Preuet ebet a greizen en klas e ganin e a blavespem a pev ar ugen, hag goudeze o vech roi de stum da nanoi o lech, zo deut goulen oal, penons skriva kreiske, enfin dra zo oa ket gwal stert, skriva panelou a bep seurt vid henchan dut, zo bet labouret war an anvadur ze, avaler zo deut goulen oal, setu agrezen en klas de devia servich a brezhoneg, skolu lavro, goudeze he deut avea ofram distak office a brezhoneg naontek a pev ar ugen, hag blavich o zo, edet avea office publik a brezhoneg, setu galaret, penons edet an traoù varog, me apen kent tout, gant tud a oa tro dro da skola nemzao a bet krouet an drao. Ar storm vid ar panelo oa ket echut tamm ebet, be oa storm oal da ren, ni moa penons gant ar zonj kas stormou kas kaletor war du penons ar skinwell da skouer. C'est au poésustre. Mais dans la bande de Gador Charden, penons erdzian, skinwell, ol vrezon. Bon, neus que betu da gas ar stormze. Diwer adut, diwer a fram ive sur avoir. Damzon, j'en eus kolet kalz divar an dizranse, pegur ne dom ken e tail ma keror da goze al kanet rezon. Da gaout de penons eskemou hag da glask kompreniror penons e tro an traoù. Damzon, je bet ur c'hol bras, ya. Damzon, je oa tonket da skol an emzao Tarza en ur mod,
Mais aze vichetud a gemeret ur skoden mate giz un tamm bleunien c'hwer vizon aze pa hag ar greun gant an avel a ya beptu hag a ya da groui traoal en ur mod an tammig-se ar skoden pe zo bet tud zo chomet ebet ar c'helen pe vid ar vugale pe vid an du deut real zo deus krouet un tiemban vel kaet vim beo pe an gelaouenn vel a lano pe tudal zo bet o labourat bet an tele pe a radio pe me war me setu ur mod e oa un tamm tonket an draze quoi. E ar bloavezhioù dekape varugen ya on eus fromet ar muion posup pou gire oa ur goulenn hag a oa muioc'h mui ledan evit stumman dud a diwar-se oaret dija stumma kelennerien pe stumerien noz, pe ne oa nemet noz pe dibenouz pe siz un vechou pa d'ar vakañsoù bihan pe bras. A var-lerc'h, on eus studiet an tu da zevel penaos stumadurioù c'hwermiz, a se zo bet kouskoude nem droadur vras pe gwir aze oaret deomp Michel Alat pep tra davad da larede kaout ur melestradurez davad hag ive skipaioù kelen gant ur bedagogiez evit an du deut. Tout an draze zo begret tamm et tre dekapeverugen a daouvil ben ar fin. Pa waler tud yaouank pe tud ni ket ken yaouank-se o deus divizet de cheñchiez, ne ket ep ken cheñchiez evite o un, met de cheñchiez en o famil, cheñchiez en o micher da larede ober deus ar brezhoneg yez o amzer da zon. Se zo memeustra ur stourm avec kaset en ur mod ne ket ur stourm kalet, met ur stourm efedus, o ar hir dermen. Stad a brezhoneg d'an dehireo a zo et kalz varok e kever a pezo a la mareze. Hag tromplus e un tammig a chifrou eve kalz mir a brezhoneg erien eo a la mareze. Me a loden rasa deus a brezhoneg erien se, ne ren ket foutre ker gant o yez. Hag e sonje dio va echu, va kondaoulet, a brezhoneg a redremen van, hag a var o lec'h eve benim traken. Pe je kiz eliez o roe baz e oberen mil vrudet un testament diver. Deus o bet a oa an eve kebet ez o tanken. Hag e hireo en de, fei e marze a yez c'hoaz hag birvidik ur kalz evit a oa da marze. Rag esperet an dut et ala boan. Yann Reizat, vraiment a zo loc'h non deus a pez eo a remziat alez breiz neus kemeret plas remziat yez a plouk.